Bonswar zot tou, i en plezir pour prezant tou sa bilten pour sa Sanmdi le 10 Me. Annou konmans bilten avek bann gran tit. In annan en logmantasyon 5% dan lakantite touris ki'n vizit Sesel depi Zanvye ziska le 4 Me, konpare avek menm peryod lannen pase. Zidisyer i rekonpans son bann travayer pour zot long lannen servis. Osi dan bilten tanto, Minister Lagrikiltir, Lanvironnman ek Sanzman Klima i lans son nouvo plan stratezik pour sa prosen 5 an, en plan ki pou anmenn rezilta ki baze lo bon zesyon. Lo Praslin, nouvo fasilite pour proze restorasyon koray in ofisyelman ouver son laport Amitié. Departman Lafanmir i fer klotir kan vakans ki ti'n organize pour bann zanfan rezyon Sid Wes. Group Dynamite i ranport konpetisyon sega, enn parmi bann aktivite a lokazyon Lazournen Propriyete Entelektyel. Nou konmans bilten avek Beach Soccer Lakoup Mondyal 2025. Lekip Belarus i premye lekip pour boukte son plas dan final sa konpetisyon, e sa lekip in asir son plas dan dernyen match sa konpetisyon apre match semifinal ozordi kont Senegal, kot zot in fer en viktwar 5 lo 2. E dan en pti pe letan pase, 7 er edmi, nou pou konn lot finalis, akoz Brezil in deza konmans zwe avek Portigal dan lot semifinal. E final sa tournwa pou zwe demen apartir 7 er edmi, me avan sa, 6 er edmi, pou annan match klasman pour trwazyenm plas. Byensir, sa pou ant le de semifinalis perdan. Larisi, Lalmanny e Lafrans i trwa pei prensipal ki pe kontribye dan sa 35% viziter ki vizit Sesel. E la, avek tournwa FIFA Beach Soccer 2025, Direkter Zeneral pour Destinasyon Marketing, Bernadette Villemain, in dir ki kontinan Lerop i reste touzour marse pli dominan e zot anmenn en kontribisyon preski trwa kar viziter dan pei. E pandan sa tournwa Beach Soccer, Departman Tourizm ti enstal en stall dan fan club sa tournwa, kot i pe promouvwar diversifikasyon prodwi Sesel e enterakte avek bann touris prezan. Sa semenn ki'n fini le 4 Me, nou'n anrezistre nou 142 000 viziter, e sa i reprezant 5% logmantasyon par rapor a menm peryod lannen pase. E i enportan ki nou dir, zis sa semenn ki'n fini le 4 Me, par egzanp, nou'n vwar pour dir nou'n annan nou apepre 8000 viziter ki'n antre dan pei. E sa i en zoli performans. Destinasyon i en tournament supporter. E nou, nou'n enplike depi komansman. Anfendkont, si mon a dir ou en pti sekre, eski ou ti konnen pour dir Ti Kay, sa non ti ganny ne dan biro Botanical House? Wi, nou lekip tourism, nou pe travay an etrwat kolaborasyon avek lorganizasyon, avek Minister Sport, pour fer sir ki nou osi nou anmenn nou kontribisyon. Me sa ki enportan osi pour nou, kot tourism, sa tournament pour nou, i osi pour nou i en zouti. I en zouti ki permet nou kapab pran laparol, i en zouti ki permet nou kapab rakont bokou zistwar aletranze, parski anfendkont, nou manda, enn nou manda prensipal, se osi fer vini dan pei viziter. Dan ou lopinyon, lekel ki pou ganny World Cup? Avan mon donn ou mon pronostik, i vre pour dir tou sa ki ariv dan demifinal, zot merite gannyen, en. Anfendkont, tou sa ki'n zwe merite gannyen. Me selman si ou pou demann mwan pour fer en pronostik, mon pou dir ou Senegal. Akoz? Akoz pour mwan, mon krwar, mon ti a kontan war zistwar dan zistwar. Listwar dan listwar, parey nou dir. Nou konnen pour dir en premye fwa ki en kontinan, lo kontinan Afriken, nou pe akey en tel tournwa enternasyonal. Donk, sa va osi fer zistwar, kontinyen rakont en lot paz dan sa zistwar, si en pei Lafrik, sa va ganny sa tournwa. Donk, se pour sela. Mon remet, zot tou zot annan drwa, zot tou zot merit gannyen, me selman pour mwan, Senegal. Domaz, Madanm Villemain, Senegal ti perdi kont Belarus 5 lo 2, parey nou ti'n dir pli boner. 31 travayer zidisyer in ganny rekonnet pour zot lannen servis 5 a 35 an. Sa ti pandan en seremoni kot lotel Savoy yer swar. Zidisyer in osi rekonnet bann travayer ki'n konplet bann progranm formasyon profesyonnel lannen pase. E parmi bann envite kot sa seremoni ti Prezidan Wavel Ramkalawan, Sef Ziz, lezot ziz, travayer zidisyer zot menm, parmi lezot envite. Ti annan trwa lobzektif prensipal pour sa sware. Sa i rekonnet bann travayer ki'n fini bann progranm formasyon profesyonnel pandan lannen 2024, selebre kontribisyon tan servis bann travayer zidisyer e osi mark Lazournen Travayer le 1 Me anba tenm Lazistis pour tou, en responsabilite partaze. An tou, i annan 31 travayer zidisyer ki'n ganny rekonnet pour zot tan servis ant 5 a 35 an. Parmi bann travayer ki pe travay avek Zidisyer pour en pe letan, Kensi Famakinwa ek Madanm Anne Magloire, tou le trwa ti ganny rekonnet pour zot 35 an servis. Konman mon ti fini Politeknik, ki mon premye louvraz sa. Mon krwar i lanmour ki ou annan pour sa louvraz ki fer ou reste sa kantite letan. Menm parfwa kan menm i annan bann defi, konmsi mon toultan reste persevere, committed, ou bezwen annan disiplin dan tou sa ki ou fer. Akoz ou bezwen konnen kwa ki ou landrwa travay i ekspekte de ou. Mon ti konmans konman en clerk avan dan Magistrate Court, ki apre mon war mon ki toultan ler zot in demann mon pour bouze, mon oke ek sa, konmsi mon toultan pare akoz mon deza konn tou sa bann louvraz dan tou sa seksyon. Ziska apre mon mont kot Gran Lakour, kot Supreme Court, mon ti magistrate avan. Wi. Selman lontan i ti pli difisil akoz tou keksoz ti manuel. Letan mon ti'n fini avek militer, yes, apre mon 6 an, mon ti deside pour mon travay dan landrwa kot mon annan pour sorti ek sa keksoz ki ou annan pour mon al partaz an deor. Se mon ti deside zwenn judiciary. E ler mon zwenn judiciary, mon prefere pran sa louvraz ki mon konnen mon pou stick ladan, mon pa pou sanze, i ti court orderly. E mon promosyon, mon ganny senior court orderly. E ziska la, konmela, mon santi mon ankor la dan mon louvraz. E pour reste en court orderly, ou bezwen annan devosyon dan ou menm. Akoz ou pe al travay avek diferan piblik. Ki mannyer ou balans ou lemosyon an term bann keksoz ki ou tande an kour? Ok. Pour mon konmanse, i pa ti fasil. Akoz ou pe sorti dan en landrwa disiplin pour antre dan enn ki annan en pe boulvers. Be apre en bon pe letan, mon nepli pran. Non, mon pou nepli pran presyon. Mon pou nepli pran sa traka, akoz mon pou konnen pour dir la, i annan keksoz ou bezwen delivre. Rekonpans spesyal ti osi al pour bann ki'n resaman fini dernyen staz zot letid avan vin avoka, zot ti resevwar zot sertifika. Pandan son diskour, Sef Ziz Ronnie Govinden ti reafirm langazman Zidisyer pour kontinyen ankouraz devlopman profesyonnel ek lenportans laprantisaz toultan dan sa domenn. The legal profession is fortunate to gain people like you, so talented and passionate. As senior attorneys retires or become more specialized, new blood is needed in order to keep the machinery of justice running. However, please note that this is only a first step in a long journey, and there is still so much for you to learn and understand. Whatever be your individual journeys, please do not lose sight of the fact that this noble profession requires you to work effortlessly for your client, whilst respecting the highest form of ethics. Moreover, your job requires you to freely give your services to the neediest members of our society, and that this is required of you by virtue of your license. And when you do so, you have to give to these people all the efforts that you will have to give to any other clients in the private practice. Apre sa seremoni ofisyel, bann envite ti pran en dinen ansanm e selebre lannwit antye. Minister Lagrikiltir, Sanzman Klima ek Lanvironnman in lans son plan stratezik pour sa prosen 5 an, 2025 a 2030, e sa ti pandan en seremoni kot lotel Eden Bleu Mardi apremidi. Sa plan i ekspekte gid vizyon ek lobzektif sa minister dan tou le trwa son departman, e en plan ki baze lo lapros sesyon ki ekspekte anmenn rezilta. In pran Minister Lagrikiltir, Sanzman Klima ek Lanvironnman anviron 4 an depi 2021 pour li prepar son plan stratezik konpreansiv pour sa prosen 5 an, depi sa lannen ziska 2030. En proze ki'n fer prensipalman par son bann zofisye avek led serten partner lokal. De zofisye sa minister, Msye Pierre Scrutley, ki en konseye senior, e Msye Egbert Kat, ki zofisye prensipal pour sirveyans ek evalyasyon, ti prezant serten eleman kle sa plan avek lodyans. Sa plan i kouver stratezi tou le trwa departman dan sa minister. I annan trwa ki konsern departman lanvironnman, e li vize plis ver en waste management system ki pli soutenab pour pei. Nou pe osi adres lo kote enforcement osi as well. Sa i de keksoz prensipal ki nou pe adrese lo kote lanvironnman. Lo kote lagrikiltir, i plizoumwen about increasing food and nutrition security atraver pei. E sa i annan diferan fakter ki kontribye ou diferan entervansyon ki nou pe plan travay lo la pour ki nou ogmant nou food and nutrition security. Lo kote climate change, i plizoumwen viz en sekter lenerzi ki pli environmentally friendly, pli climate change friendly, meaning ki i annan less emission, ki vedir ki nou annan, an gro, sa trwa konponan, i fer ki nou annan en lanvironnman ki pli soutenab. I ti lanse par Minis pour Lagrikiltir, Sanzman Klima ek Lanvironnman, Msye Flavien Joubert. What we are launching is a plan that seeks to bridge that gap between what is there to be done and what we actually do at the ministry. This plan, as has been highlighted, emerges from a response to formal requirements under the government's results-based management approach. Much effort has gone into consolidating the internal programs of the three departments and making it coherent with the work of related entities such as the PUC, the LWMA, the SPGA, the SMA, and also the upcoming entity called the URC, the Utilities Regulatory Commission. It is ambitious, it is comprehensive, and it is necessary, and we are using it as an opportunity to fundamentally reset how we work and who we are as a ministry. This strategic plan is intended to be a turning point in how we do management at the ministry. It is an acknowledgement that the work we do cannot be divorced from the objectives set for the environment sector. Msye Joubert ti answit prezant kopi sa plan avek son bann koleg minis ki ti la, Minis Errol Fonseka pour Zafer Entern e Rosemary Hoareau pour Gouvernman Lokal ek Zafer Kominoter. Son trwa sekreter prensipal ti osi resevwar sakenn en kopi, osi byen ki Sef Egzekitif PUC, Lotorite Park ek Zarden SPGA e Lazans Lanbelisman ek Zesyon Salte LWMA, trwa antite ki tonm anba Minister Lagrikiltir, Sanzman Klima ek Lanvironnman. Sa plan pe mars dapre RBM, lapros zesyon ki anmenn rezilta. Anba RBM, i annan kat pillars, e strategic planning is one of the pillars. So sa i enn bann keksoz ki'n pous nou pour fer strategic plan, me pa le sel, me osi en loportinite pour nou idantifye bann diferan weaknesses ki nou annan dan minister, e osi bann loportinite ki annan ki pou fer ki nou kapab vin ek en plan pour anmenn nou ver nou vizyon. An gro, ki bann aktivite ki zot pe mazin fer pour mezir zot bann lobzektif, zot bann vizyon ki annan dan sa plan stratezik? Dan nou lenplimantasyon, tou bann diferan milestones ki nou'n fini idantifye e ki nou pou kontinyelman idantifye, nou pou pe mezire kan ki nou'n achieve sa bann milestones. So nou pou definitivman annan en plan, en implementation plan, ki pou osi vin avek son monitoring and evaluation plan as well, ki pou fer sir ki nou pe achieve rezilta ki nou'n vize. Sa plan i osi enkli 29 aktivite ki pou mezir son misyon e lobzektif, e i osi fer provizyon pour formasyon plizyer zenn profesyonnel dan sa minister, konman bann dirizan dan son lenplimantasyon. Sa minister i osi dir premye fwa ki ganny en plan stratezik parey ki pou servi konman son gid. Nou bouz lo Praslin aprezan. Nouvo fasilite pour proze restorasyon koray in ofisyelman ouver Amitie e pandan seremoni louvertir ti annan en prezantasyon lo sa proze ki premye fasilite lo Lafrik kot koray pe grandi e reprodwir dan en fasilite akwakiltir. Sa fasilite ki sitiye Amitie Praslin pou ganny servi pour fer restorasyon koray an servan metod microfragmentation. Sa i vedir ki zot kas bann koray dan pti morso pour fer li pous pli vit. Se ti dan en pti prezantasyon kot sa nouvo fasilite ki Minis pour Lapes e Lekonomi Ble, Jean-François Ferrari, ansanm avek Nature Seychelles, Fon Devlopman Nasyon Zini, C4 e gouvernman Sesel ki'n ofisyelman ouver sa fasilite. I annan 15 an depi ki Nature Seychelles pe fer restorasyon koray e Sef Egzekitif Nature Seychelles, Dokter Nimal Shah, i koz lo benefis sa nouvo fasilite. Sa i premye fasilite Lafrik aktyelman kot nou pe anmenn koray lo later e nou pe fer zot grandi e reprodwir osi dan en fasilite ki parey en fasilite akwakiltir. Ou a war la i annan bann gro tank avek laponp, filtrasyon, etsetera. E sa i enportan akoz nou konnen ki annan en kantite bann zafer sanzman klima ki pe arive dan delo sale, e nou'n war ki nou bann nursery ki nou annan anba delo, i pe pas dan en kantite problenm, parey bann kouran, parey tanperatir, i annan en kantite maladi osi. Dan santenn koray, la prezan nou pou fer bann milye koray. I osi envit bann lezot antreprener pour zwenn ansanm ki zot a kapab eksport koray. Nou le fer partnership avek antreprener, par egzanp, ki petet i annan bann antreprener ki oule eksport koray. Akoz sa en gran market, koray pour aquarium dan lemonn, Lanmerik, Lerop, ki zot kapab ganny bann koray ki kapab ganny sertifye, ki'n ganny grandi dan fasilite, ki zot pa'n ganny pran dan lanvironnman. Nou le envit bann antreprener pour vin get sa fasilite, pour gete ki mannyer nou kapab ogmant posibilite akwakiltir. Zis pour fer rapel, resaman zot ti fer formasyon avek Dokter David Vaughan ki devlop sa metod coral microfragmentation. Dan formasyon, Dokter Vaughan ti pou edik bann zenn lo mannyer pour pratik sa an servan zot prop lanmen. Touzour lo Praslin, en group partisipan sorti dan diferan lorganizasyon lo sa zil in pli byen konpran ki mannyer konfli i kapab arive dan lavi toulezour, bann metod ki ganny servi pour rezoud sa bann problenm e ki mannyer pour promouvwar lape. Sete Seychelles Interfaith Council, SIFCO, an kolaborasyon avek Lotorite Ladministrasyon Distrik Grand Anse Praslin, ki'n organiz en tel sesyon dan sant kominote sa distrik. Sa aktivite in deza komanse lo Mahé lannen pase e i dan plan SIFCO pour osi fer menm aktivite lo La Digue. Kordinater SIFCO, Jean-Claude Matombe, i ankouraz kominote Praslin pour kontinyen viv byen avek kanmarad. Nou konmans avek sa progranm pour eksplik dimoun ki mannyer konfli i kapab arive, konfli entern, konfli ant de dimoun, konfli dan lafanmir, konfli dan kominote, konfli dan landrwa travay, konfli si oule lo kote nasyonal, ki mannyer i egziste e ki bann metod ou kapab, ki metod ou kapab servi pour li kapab ganny rezoud. Byensir, i annan diferan kalite metod, i annan dimoun, parey nou konnen, i kontan zis avoid, i annan dimoun i kontan argimante, i annan dimoun i pare pour zot met de kote konmsi negosye, i annan en middle ground. I annan dimoun ki, sa ki nou, nou pe promouvwar, se annan en kolaborasyon kot tou dimoun i donn en lide, epi sa ki, sa meyer lide ki sorti, ki kapab ganny anmennen, a fer ki dimoun i kapab ganny en lape e tou dimoun i satisfe. Bilten i kontinyen avek nouvel nasyonal. Anviron 125 zanfan sorti dan Sidwes Mahé in zwenn ansanm pour seremoni klotir kan vakans, en kan vakans ki zot ti pe partisip ladan, en kan vakans apele Mon Vakans pour Rann Servis. Sa kan vakans in dire pour 3 semenn, kot bann zanfan in ganny sans fer diferan aktivite prodiktiv. Sete Departman Lafanmir ki ti inisye e kree progranm sa kan vakans. Sete dan form sanson. Ladans. E poem. Zoli ladans avek sa bon lakadans. A wi, mon lanfans. Ki bann zanfan sorti dan Sidwas Mahé in termin zot parkour dan kan vakans apele Mon Vakans pour Rann Servis. Sak distrik ki'n partisip dan sa bann aktivite in annan en animater pour ankadre bann partisipan. Bann zanfan ki'n partisip dan sa klotir i sorti dan distrik Baie Lazare, Anse Boileau, Grand Anse Mahé e Port Glaud. Kylie Bell, aze selman 8 an, sorti dan group vakans Grand Anse Mahé, i partaz son lakontantman anver sa bann seri aktivite ki'n fer pandan vakans. Nou'n danse, nou'n have fun, apre mon kontan sa ki nou'n fer, nou'n war kanmarad, ek apre mon kontan mon'n penn avek lapentir, apre mon kontan nou'n al fer bann aktivite parey danse, sante, koumsa. Sa bann aktivite i gou. Apre fer mon ganny plis lafors, apre pour mon pa reste dan lakour. En lot manm group Mon Vakans pour Rann Servis i Raphaël Cécile, aze 10 an. Raphaël i dir ki i apresye son letan ki'n pase dan sa kan e bann dimoun ki'n pran zot letan pour fer zot vakans enn ki inoubliyab. Ti vreman gou, mon'n eksperyans ta keksoz. I met nou laba pour nou enjoy, mon'n byen kontan. Ki nou kapab fer ta aktivite pandan kan vakans. So, mon vreman apresye tou dimoun ki'n kapab fer en zefor pour nou kapab ganny sa loportinite pour nou fer kan vakans. Mon'n ganny sans zwenn bann dimoun parey from Anse Boileau, Baie Lazare, ta dimoun. Sa kan vakans pa'n selman ganny apresye par bann zanfan, me osi par bann paran ki'n vwar en landrwa an sekirite pour met zot zanfan. Mariana Labrosse, en paran, i dir ki bann tel aktivite parey i donn loportinite zanfan pour zwenn ansanm e fer bann keksoz prodiktiv. Zanfan i en pe annwiye dan vakans. Alors mon war sa en bon linisyativ akoz zanfan i ganny sans sosyalize premyerman, akoz konmela la ou war vakans zanfan ek televizyon, ek laptop, avek so on. So i en fason pour zanfan sosyalize, pour detann, aprann nouvo keksoz, byensir parey ou war dan prezantasyon. Dan bomaten ti en pe traka pour leve, fatige. Me selman ler i sorti, vini apremidi byen kontan. E mwan osi mon'n en pe emosyonnel ler zot in sante sa sanson Mersi Manmi, mersi Dadi. Mersi Dadi pour sa lanmour ki zot in met dan mon leker. Mon annan en lot zanfan ankor ki en pe pli pti. Mon swete i kontinyen pour bokou lannen ki lezot zanfan osi kapab benefisye. Mon ti a osi profit sa lokazyon pour dir en gran mersi Sir Christopher, akoz toultan ler ou war bann aktivite i plis dan lavil. Mon a dir li mersi pour bann zanfan rezyon Was ki sa aktivite in kapab fer dan rezyon Was e nou bann zanfan in benefisye. Kordinater kan vakans pour distrik Grand Anse Mahé, Sonia Madeleine, i dir ki sa ti en nouvo leksperyans pour li akoz diferans laz ant bann partisipan. I osi dir ki i pare pour partisipe si sa aktivite i ganny fer ankor. La ki vakans in fini, konmsi nou dir, waw, konmsi ti en pti pe hectic avek sa bann zanfan, konmsi akoz prezan, konmsi mazin zanfan diferan kategori, konmsi. La, akoz nou konmans lakres ziske nou ti annan ziske segonder osi, tou nou ti annan zanfan segonder tou ek nou. Zanfan in apresye en kantite konmsi, par bann leksperyans, akoz parey zot in pas nou fer bann diferan keksoz. Parey bann, nou al vizit, nou fer bann travay lanvironnman, bann al kot bann dimoun aze, bann keksoz koumsa. Se avek bokou souvenir e lanmitye ki sa kan vakans i ariv a son lafen. E nou asire, annou pa divize, sinon nou konfize. Parmi bann aktivite alokazyon Lazournen Propriyete Entelektyel ki'n fer resaman, Departman Komers ti organiz en konpetisyon ladans sega. E sa aktivite i ekspekte ouver en laport pour bann koreograf e group ladans an se ki konsern proteksyon zot kreasyon. Sa aktivite ti fer kot Teat Nasyonal. Sis 6 group ladans ti vin montre zot talan zordi bomaten kot Teat Nasyonal pour montre zot kreativite dan ladans sega. Zot ti ganny plizyer semenn pour met ansanm en koreograf, kot apre bann manm ziri ti kapab zize e determin en ganyan. Bann kriter ti litilizasyon bann akseswar, lenerzi, kalite lanmizik e zistwar par deryer kreasyon bann partisipan, e si manm ziri i kapab apersevwar san okenn leksplikasyon. Laura Françoise, ki enn bann organizater sa levennman, i dir ki sa aktivite ozordi ti pou annan lobzektif montre kreativite bann zenn avek ladans tradisyonnel. So, sa lannen, World IP Day i baze lo tenm ki zot in swazir, i about intellectual property and music, e basically ki mannyer lenportans kreasyon dan lanmizik e proteksyon kreasyon with regards to lanmizik. So, nou konnen pour dir lanmizik i fer ta keksoz, i enfliyans en bon pe danse. So, sanmenm sa ki nou war sa koneksyon avek sa danse, akoz nou'n servi, nou'n tant pour nou servi osi danse kreol tradisyonnel, pour nou promot en pe kreasyon isi lo Mahé, bann santer, e osi kree en pe awareness amongst the youth pour zot kapab konpran pour dir danse osi choreography i kapab ganny konsidere konman en kreasyon ki kapab ganny proteze as a copyright. E ganyan sa konpetisyon ti group Dynamite, kot zot in montre en pyes lo lesklavaz e lavi lontan ki mannyer ti ete. Dinord Bujila, ki kaptenn sa group, i dir ki tre satisfe avek performans son lekip e disiplin ki zot annan in anmenn sa rezilta. Pour mwan, mon vreman apresye ki bann manm in delivre en bon louvraz ozordi, en bon lakonplisman, en bon louvraz, en bon keksoz ki mon war zot in komit ozordi, ki an zeneral preparasyon pour sa spektak konpetisyon li menm, i pa'n sitan, mon pou dir difisil, selman i zis ki ek bann manm tou keksoz i fasil, ki zot in donn mwan sa lenerzi, sa lemoralite pour zot aprann plis, e touzour zot prouve ek mwan pour dir zot kapab fer plis. Ki an menm moman go ahead and do more, ki mon war zot ozordi dan konpetisyon, mon war zot, definitivman mon konnen pour dir zot vin ek en lespri really into it, ki zot war zot, tout lemosyon, tou keksoz ki zot in fer in turn up be a good stuff. Apard mon kreativite li menm li, mon come up avek en lesklav ki mon really eksplike parey war zot seve, enn bann lasenn ki zot in servi, ki mon fer sir ki tou keksoz i realistik, ki nou fer sir ki everything nou steady, e nou fer sir tou keksoz i sa profesyonnel, nou try nou best pour nou kapab fer li maksimonm profesyonnel ki nou kapab, ki dimoun i kapab war sa kreativite ki vini, e ki war sa lesklavaz kot i vini. En lot group, Unbreakable Crew, ti osi annan en pti mesaz pour pase, kot in fer sorti ki zot bezwen sipor, sirtou bann zenn, pour kontinyen devlop zot kapasite dan ladans. Mon anvi war lo danse, i ki nou ganny plis, en pe plis loportinite. Akoz letan ou gete, letan ou pou get Sesel, si mon pou dir li koumsa, ou a krwar toultan bann lezot sport ki pe partisipe, such as football, ouswa parey bann santer osi, tou sa la ki pe ganny mete dan pei deor. Me selman danse li menm li, sa platform danse, toultan nou ganny met alekar. So, mon ti a voudre ki gouvernman e sa ki ansarz konmsi kiltir, konmsi get en pe plis lo kote ladans, akoz li menm li ladans ki kree sa zoli la. Sirtou letan parey i annan bann santer ki pe vin sante, danser ki fer zot sante vin pli zoli. Organizater sa konpetisyon in osi dir ki zot pou kontinyen organiz bann tel aktivite parey, sirtou kot i konsern ladans tradisyonnel, pour ki bann zenn a kontinyen elev nou kiltir. E vwala, sa ti nou dernyen size. Me avan nou kite, nou'n ganny rezilta sa semifinal Lakoup Mondyal Beach Soccer ki ti pe zwe match ant Portigal ek Brezil. Alor, Brezil in gannyen lo 4-2. E savedir ki Brezil pou zwenn Belarus ki ti bat Senegal pli boner ozordi dan semifinal touzour 5-2. Brezil ek Belarus pou al dan final demen swar. Mersi pour ki'n swiv bilten. Bonswar.